Welcome back to my channel. Hari ini aku mau subscribe lagi. Oh ya, maaf ya kalau durasinya agak panjang. Oke guys, kita jangan lama-lama, langsung aja started. Halo deh, welcome to house subscribe kami. Maaf kalau ada defect atau yang lain. Kita akan mengasih kamu diskon 30%. Oke, terima kasih kak. Shopping bagnya mana ya? Di situ kak. Oke, ini boleh diskusi kan kak? Boleh kok. Oke, terima kasih. Oke guys, aku akan pakai keranjang yang ini dulu. Ini ada kemahalan dan kemurahan gak kak? Ini yang Oke, yang mana? Ini yang murah-murah, terus yang di atas yang mahal-mahal. Oke, terima kasih Karena kak. yang ini tuh kayak eye bloom gitu. Oh, oke, terima Sama- kasih. Kayak squishy. Terus X, Y, and AHA squishy gitu. Oh, oke, terima kasih kak. Oke guys, kita akan mulai dari yang mahal-mahal dulu ya. Yang mahal aja semua. Jadi ya, kita akan lihat. Aku akan coba lihat yang ini. Ini ada yang apa tuh kayak unicorn gitu. Ini ada yang unicorn gitu. Kayaknya aku nggak mau yang ini karena ini kayak udah apa tuh kayak udah agak jamuran gitu kelihatannya, jadi kayak gak mau. Terus ini ada squishy ini, kayaknya aku tahu deh, ini kan packagingnya kan itu ada namanya jumbo rabbit cake. Oke, squishy-nya dia soft banget dan super slow rising. Aku akan beli yang ini. Terus ada ice cream. Kayaknya packagingnya yang ini deh guys, karena ini ada dua dan itu juga ada dua. Kayak sama gitu packagingnya sama. Aku ini dia super slow rising tapi kayak agak hard gitu. Tapi aku tetap mau dia lucu soalnya. Terus ini ada yang temennya, avokadonya. Dia lucu banget belakangnya guys, estetik gitu. Aku suka megang bijinya. Ini biji kan, bukan hamil gitu. Jadi aku mau deh, lucu soalnya. Terus ada Kittysaurus dong. Ini wishlist aku banget. Ini yang pastelnya. Aku pernah lihat yang galaxy atau enggak yang rainbow. Tapi aku carinya itu yang ini guys, dan dapat dong. Apalagi ini yang kayak agak ya mahal tapi kayak pasti kan dikurangin gitu. Ini dia license tuh guys, belum. Oke, aku lihat ini tuh ada license-nya juga di belakangnya guys. Tuh, Squishy Fun. Aku kayak kenal Squishy Fun deh guys. Oh my god, ada iBloom Peach. iBloom Peach. Ini wishlist aku banget. Oke, kita squish ya. Super slow rising. Dia lucu banget. Aku gak mau banyak itu karena aku akan jaga dia. Ini ada marshmallow yang pork chop kan. Mana tuh? Ini. Oh, karate pork chop. Dapat keychainnya juga. Kita beli keychainnya juga ya. Ini squishy-nya. Kayaknya udah dikupas gitu deh guys. Ya udah dikupas jadi kayak warna krem gitu, nggak warna putih. Tapi lucu warnanya. Jadi aku mau kayak yang jumbo-jumbo tinggal itu. Atau enggak aku beli aja ya. Beli aja nggak sih? Soalnya ini juga dia juga super slow rising sih. Oke, kita ke mini. Di sini ada dari Squishy Delish. Aku pernah lihat ini kayak teman-teman aku punya ini. Terus kayak ada yang punya juga yang kayak gini. Tapi warnanya tuh beda gitu kayak temennya. Atau enggak twinsnya. Ini dia tuh kayak super slow rising.
kata teman aku. Coba kita lihat. Oh iya, ini license tuh guys, Squishy Delish. Teman aku tuh punya, kalau nggak salah yang Galaxy. Berarti ini dong yang rainbow. Kayaknya sih. Soalnya yang Galaxy juga 2 warna sih guys. Kayak di ombre gitu, tapi gak gak kelihatan gitu di ombrenya guys. Jadi gak terlalu di ombre sama dia gitu. Jadi aku akan beli. Sini ada KitKat, tapi ini udah crack parah banget. Dan walaupun ada diskon, tapi ya tetap gak mau lah. Aduh, kejedut. Ini ada yang ini. Aku gak mau yang donat gini tuh kayak gak udah pernah lihat, dan aku juga udah pernah coba. Aduh, aku udah punya. Nih guys, kayak donat ini tuh kayaknya aku cuma beli satu deh guys. Di antara yang kecil-kecil, aku akan beli yang ini. Dia super duper soft. Oke, aku akan beli. Terus kayaknya yang ini aku belinya yang ini aja deh guys, yang super slow rising. Kalau di sini aku belinya yang warna pink karena dia juga soft di antara teman-temannya. Terus ini ada cupcake. Ini enak nih untuk di-squish dan enak kayaknya untuk dibawa kemana-mana. Jadi aku beli aja. Terus ada yang dari Aiso gitu. Kayaknya aku akan beli yang mana ya? Ini so keras, ini juga keras. Jadi aku kayaknya beli 2 ini aja. Aku gak terlalu mau banyak-banyak squishy gitu. Kalau ini kayak XAA kayaknya enggak deh guys. Soalnya kayak udah putus-putus gitu. Ini kita lanjut ke pepper squishy-nya. Banyak ya guys. Kita mulai dari sini ya. Sini ada cake. Ini besar. Tapi kayak jatuh. Kayak hard gitu dan gak enak untuk di squish. Ya gak enak gitu untuk di squish dan udah penyek gitu. Dalamnya tisu, astagfirullahaladzim. Nggak ada dalamnya tisu. Ini ada bolu. Mau lebaran pasti ada cake roll. Dia enak banget untuk di squish guys. Soft gitu. Kenapa ya soft banget? Enak gitu untuk di squish. Kayaknya aku mau deh. Walaupun agak jelek dikit. Terus ini ada pizza. Mau deh. Kayaknya ini aku kayak lebih banyak yang squishy peppernya deh guys. Karena emang enak banget gitu. My Melody. Bias aku di apa tuh di namanya di Sanrio guys, full of TXT and Hypen, New Jeans, Stray Kids, Seraphim, TXT, ITZY, full of. Ini ada yang Sanrio yang ini, tapi kayak aku nggak mau deh, aku nggak terlalu suka. Terus ini ada yang Tuxedo Sam, tuk. Oke, kita beli. Terus ini ada roti sama Nutella. Ini aku akan pilih salah satu ini deh. Aku akan pilih salah satu, yaitu ini. Tup. Terus ini ada tapi ini kayaknya udah crack. Ini semangka. Gimana sih semangkanya? Aneh gitu guys. Tapi kayak aku beli deh. So soft gitu. Gak bagus tapi soft. Ini ada Lollipop Girl sama Lolly. Kayak aku akan beli dua-duanya deh. Cigiri. Ada Ice Candy yang Harajuku Bear. Ini ada itunya dong, ada cigirinya. Jadi aku mau dua-duanya karena kayak team twins gitu. Ada Unicorn Whale yang cigirinya. Ini yang ceweknya kan. Semoga-moga dia ada pasangannya, yaitu yang cowoknya. Oke. Terus ini ada
Polybon atau enggak Polyban, nggak tahu deh. Pokoknya Polyban. Enak banget di squish guys. Oke, jadi aku mau. Terus ini ada berkumpulan. Belum tahu. Kita lihat ya. Sini ada yang warna putih. Super squishy. Mau kita lihat-lihat yang lain dulu ya, nanti baru kita masukin. Ini juga enak. Ini ada yang rainbow, bagus banget. Ini yang ini. Oh, enak banget. Yang ini enak. Pink. Ini juga yang rainbow, lucu banget warnanya. Pastel gitu di ombre. Kayak aku akan beli 4-4-nya deh guys, soal kayak lucu-lucu banget gitu kan. Ini 5 ya, 5 guys. Oke, jadi itu semua. Kak, packagingnya boleh dibeli juga gak? Boleh. Oke. Aku akan beli semua packagingnya. Kan ini yang jumbo-jumbo gitu. Oke. Kayak banyak kan packagingnya. Aku borong aja packagingnya. Karena emang aku butuh packaging. Oh god, don't want. Susah. Oke guys, aku terlalu heran untuk cuman segini. Kayak aku kepengen banget koleksi aku bertambah. Kayak aku kayak nggak cukup cuman segini squishy gitu. Aku kepengen banget kayak punya banyak squishy gitu, nggak cuman nggak cuman segini. Jadi kayaknya aku akan beli semuanya aja deh guys, borong. Walaupun nanti taatnya ke ratusan, karena aku cuma bawa 1 juta aja, jadi kayak takutnya nggak cukup, tapi kayak pasti cukup lah 1 juta. Jadi aku beli aja. Aku masih punya banyak uang sih, lebih dari 1 juta, jadi kayak masih aku bisa transfer aja. Jadi aku akan beli semuanya. Kita akan beli ini. Mencik tuh. Nih, KXA aku belum punya sama sekali. Terus cake, donat. Terus ini apalah, marshmallow. Kita taruh semuanya. Oke guys, udah penuh dan ya gak ada squishy lagi yang tersisa. Dan packagingnya aku akan bawa pakai tangan guys, jadi dua-duanya bawa pakai tangan. Oke. Mbak, ini totalnya jadi berapa ya kalau aku beli semuanya mbak? Ini nanti totalnya berapa ya kalau misalnya semuanya aku beli gitu mbak? 2 juta. 2 juta, oke. Ini aku transfer ya kak? Iya, makasih. Iya, makasih. Oke guys, di end video ini aku borong semuanya. Ya, karena aku nggak puas, cuman sedikit. Jadi aku harus borong semuanya. Guys, thank you for watching. Bye-bye.